beleke hambai media person okno oro actually tini bubagra phainai engke binse sekang phainai bagai bubagra kontak khaijak kairam pada birmin me jagabo angmon sanamo chongo birmun tipra mangkati khurtani bo bubagra ne kawma yak tongo haipono bobos kang phaya tamon engke dofani bagai jati bagai boje mansak jengbai krenggai oro kontak khai bo report app to the report tai tongo engke te chungo kwai phangnam chai to luku bai chung birmun tipra mangkati khurima kha te koru press club ni chai to mumbai so ang joto lukurang na hambai na mo chongo ar bubagna hambai na mo chongo ar bubagra thanai pura sabrum ni program adina ba phainai kok tong mani khistai mimili ane bagai phaimaliya bubagra saimono bo dofani bagai bokun pating phaya bo tini as or just only for the tiprasa bubagra angis bo phainai or kuno tipra mo thaya kuno bjp ya kuno cpm ya only on for tiprasa bukung bara and chini hani bubagra bo jotoni bubagra ni bo sara tipra je flat mani je boro thine ni ya flo bo ja mancha bini final shares 50,000 bo ri tongo abur nam bagai tini bubagra phai tongo bo sokwane exact tinta somoyo miya horo phun khamani bisingti khai bana phun khaimani bisingti khai te o kami lukurok jotona khatungjak bubagra nainai bagai te o jaga norok nukhna bubagra na oran simi lam suit lang nainai bagai jotona mane o kami lukurok wifi amchari joto paran lukurok bona raisnai tongo jaga o tini ni salo amta haita enggak tini phaye tini ora jao phaye bubagra tamnai birmun tipra bini bihikno tangya phanai te bini hamjak mung busu kotor abo phunurunai bo direct phatani hasteni direct airport ni sime bo direct o jaga phayo tar mane ta monsu naidi already bubagra udu cross khebeka tiksa tinta bising hapainai okokta jotona hambai thank you mokusun khamani bagai lai thanayo biswakorma dino biswakorma 10 dino bubagra phainai kok tomani ang je rajbari thanga apro bubagra na phim phayang thanga bo phainai kok tongani engke afdino phaimia ni karon engke kisa problem thanga pia next time 7 8 bising phainai kok tongani ar kisa problem ha but je bini facebook status mi anukha bini sekana nugya ko mane chung confirm khaimeng tongkha man bagi mi status mane about in final or already fight tongkha bubagra abagai of mi status mane facebook bubagra aba pura sure nin sinimo ang bubagra ni mem to phaningi samkhaine to pondor na